Салам, туссем! Паян сивӗтмӗш ҫинче тишкерӳ пулать. Сивӗтмӗш ячӗ Novax. Side-by-side моделӗ. Эпӗ электронлӑ техника лавкки ҫинче сивӗтмӗш илтӗм. Сивӗтмӗш 37 000 тенке тӑрать. Кунта No Frost система пур. Вӑл питӗ пысӑк сивӗтмӗш. Кунта икӗ алӑк пур. Сивӗтмӗш ҫӳллӗшӗ пӗр метр 70 сантиметр. Пахалӑх лайӑх. Вӑл 80 килограмм. Сылтӑмран шӑнтмалли камера пур кунта. Вӑл пысӑк, унта 200 килограмм пулать. Пилӗк кӗленче ҫӳлӗкӗсем пур. Ак кунта, ак кунта лайӑх нумай вырӑн кунта. Аялтан сунтӑхсем, сунтах унта пур. Айккинче ҫӳлӗкӗсем пур кунта. Температура кунта минус 16 градус, минус 18 градус, минус 24 градус пулать. Лайӑх ҫутӑ кунта, LED-лампа. Сулахайран кунта сивӗтмелли камера пур. Вӑл кунта. Кунта лайӑх ҫутӑ. Температура ӗнерни пур. Пилӗк ҫӳлӗкӗсем пур. Вӑл питӗ лайӑх япала. Кунта айккинче ҫӳлӗкӗсем пур. Ҫӑмартасем валли та пур. Унта сунтах пахча ҫимӗҫ валли пур. Кунта тӗрлӗ температура пулать сенсорла.